أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم والله سميع عليم. ألم يعلموا أن الله هو يقبل التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات وأن الله هو التواب الرحيم. وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. وآخرون مرجون لأمر الله إما يعذبهم وإما يتوب عليهم والله عليم حكيم. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Minister of Islamic Affairs Dr. Ahmad Zahir Ali mirege mi forum ga bar wadagan devwa dini ilmuring emha izzatering emha jalisun dura gatum mi forum ballawa adosam gendawa emha befulun. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ade mirege mi forum ki Ramadhaan mahuge reta ihya kurum gotu Ministry of Islamic Affairs ungeneste Dharus Forum. ade mirege mi forum ge mawduwa ki Mudhaluge Niumathah Rakkatherivun. ade mirege mi forum feshgen die kirit Qur'an ge barakatun kirit Qur'an kiwa vidal wedevi Dahlan Muhammad Ridha. ade demmi forum ge kuriyan onnani forum discussion ade mirege mawduwa gule gotum wahaka dekkun eba moderate ko devwani Sheikh Izzuddin Adnan adi shehunge gotuga mire bar wadagen devwani Sheikh Muhammad Rashid Ibrahim Rashid adi Sheikh Hussein Abdullah Said adi wahak dakkawani alwmen kurim ismi ishara kuray fadam Mudhaluge Niumathah Rakkatherivun mi mawduwa adi forum discussion na fahuga hama ehen rete ke wese fadam mi hafla bar wadagenwa beflunge meduga gurotne gun onnane adi ege tereng howe farattakan inam dinun onnane adi den alwmen mi dani kuriyon item ade forum discussion mi ba kuriyan goste umangalwa mi dannawalani Sheikh Izzuddin Adnan gari ade shukriya. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. duragatun mi forum ballamu gendawa uri halobete akhunna waqtun. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. shakkegin demmega ta'arufuge bayan wegen die fadein mirege mawduwaki agun men emmem wes e mawduwaka deterega nuhanu beedun teri muhim mawduwa
ehni Allah subhanahu wa ta'ala insana mi dunyawi hayatuga enage huriha kame gulifa mi wani mudaluge niumataki aguna min agu wardan nukure pada niumat adi mudalaki Allah subhanahu wa ta'ala kiratu qur'anuga bayan kuraba fadain agun me mudala detere muda hoda libigane e muda milkuma ede ecce em Allah subhanahu wa ta'ala kiratu qur'anu bahi kuraba tuhibbuna al mala hubban jamma mane ki insana e mudala lobi qur'ane warab boda lobi qur'ane kam mirege agun menge mi hamati belun terin nasha adi agun menge mi audience mi mawduwa goyatun itura mawluma devmattaka wara izzat teri debe flog de sheikh bayan berada annawa aguna megatum mehri sheikh Muhammad Rashid Ibn Shid adi Sheikh Hussein Abdullah Saeed ebe rabbada marhaba dan adi awan menge fahatum me fenna mawduwa ki Mudhaluge Niumathah Rakkatherivun awan kan belun terin hama benu wane furatama kamaki mudalaki kobato Sheikh Muhammad Rashid Bismillahir Rahmanir Rahim Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in ademe taaruf ga engen dia fadang mudalaki algun men insanun wara muhim wecce algun men mmws abadwes mudaluge kantatahuga muda hodumuga mashghulu abad mehulani muda ei algun men Allah subhanahu wa taala devva ecchekan algun mmws riha muslimun qabul quran emma muda hoduma muda heda kurma mikan ko kimi algun men Islam deenuge Islamic shariat ka war rangala ahamiyat kan di adi ekamang algon menna gina irshad take devafa kame adi kit qur'ana ma nabiy sallallahu alaihi wasallam sunnatun wasmikam mani algon menna war boda bayan ko devafa ad furtan bada ma hinga mudalaki ko bato mudalaki agu hurich faada hurich faada huri ein manfa libigatun islam din islam sharia hudda kura komme chaki muda ei mudaluge taarifaki de muda hodumuga agon men muslimun komme hemes balen jehene islami shariatuga ekamaki ei hudda gotuga agon men hodidane gotan on echetto egota balagen algon men muda hoden jeni hitan ari ha gotaka muda hoduma ki algon menna egotaka ves ekashiga wa kamenno ei mudalaki algon men amil lecheno mudalaki Allah subhanahu wa ta'ala haq muda Allah subhanahu wa ta'ala devvani algon men hawal korvani ei tasarruf kurmattaka algon mudagen noana ei ki algon men gecheke evs mihaka nobuna wena timenna hoda furi muda timam masekke koggan hodi mudalake timenna gamille echike hakikatuga ehen nubuna wene ei Allah subhanahu wa ta'ala emihaya hawal kurofa amanate hakikatuga mudalaki kochekan rangala enge mihako wejja nubuna mi timenna ga mudale ada barla nubuna ei Allah ene devi rizq enage enaya enaga ailaya خرد كوفة باقي وايتشينا فروه بحرتا كوسنوه إحقوا هم بيك تبي هم مسبينجي أنا قبل يتشنون كنجي هم الله سبحانه وتعالى قرآن وحي كراف من نور سورة تتبيرس آيات وآتوهم مما لله الذي آتاكم تباميهن الله دفي مدلون أميهن الديش amile nonta mudalaki Allah devvaiche devvafa angawah me onnani mi muda heda qurani kuramwani mihina e khilafan heda kofiya e haddufana adi magun kasali e algun me kan dannan jena hame Allah hikrawafe aminu billahi wa rasulihi wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi tibamihum Allah rasulan iman washe adi tibamihum e mudalgu matiga khalifa wa kurvi takedi tibamihum e hedo konguleshe falladina amanu minkum wa anfaqu lahum ajrun kabir tibamihum tereng iman mihum
emihunna Allah devi mudluge emihun heda kure adi e heda kuri mihunna Allah subhanahu wa ta'ala qiyamet duhun bodugen wa ajur devve ada ki rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge hadis fuleg wa kas danawad mara muhim hen awon hiyani ei Aisha radhiyallahu anha gari hum sabit wa hadis fuleg warid fmonnani ebe fulun bakariye katlubani sodaga kurmattaka bakariye katlubani e bakariye ge bodu ba heda korba sodaga korba ma nabiyya sallallahu alaihi wasallam mi aswani istighfar gari hoga katili bakarin kihaware baki ye boyin he ekamana dannawani ege aifiyawa hurihaiche sodaga korba baki oti ate hadis korwani kamanaga aipulga oingechaki no taharmenan oingechaki rakka kure oingechaki ege manfa kuran gotu oingechaki ei heda kuri echaki mehartiyen echaki oingechen none em algun men muda rakka koffa khazana koffa tijuri ga nota algun men khazana taw noni gudan taw gudan ko fahurma ki ei gotukavas koggemwan kamenu e haggo abaya ko be ebekan algun men amil nafsa algun men ge amidarina kharad ko fa baki horiche heda kuramwan هذا بربنا شكرا يا شيخ بيان كود دفافي أولا منك مدلكي كوباكا مدلوجي مازيفا كي كوباكا مدا بينهم كورن جه هيكوي شيخ حسين عبد الله سيد أولا من بينجي مدلوجي ترين أولا منهم إسلامي شريعة كوباكا بدكبه إيه مدلهم فادا قرآني مدلكا إيه أجهوري إتشك كوباكا كوباتو إيه مدلك بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ade algun menna mudalaki kon ecche kama behegoton mitanuga waragina wahakatake aduwige hingejje kommekas mudalaki algun men ekako anahegge atun dawru kuramun da algun menge ekeki beenanta fuddumattaka algun men abadus eya beenun jehifawa ecche diriyolmuga waragina wasiletta waragina kankan algun men furiham kurmattaka muda difa agu difa algun men beenum wa hidume libiganna ehme muda hodumaki muda libigatumaki ei diriyolmuge dorurate insanun diriyole komme mujtama egge komme taneggaves muda dawruwa fadein ebegge terega e muda gengulwe ehnamas hanumaful bahattan je hagigata algun menge mujtamauga ei agen huri mudalekkamuga balaganna komme ecche adi ekegge atun anekegge ata dawruwa munda e aguhunna mudalekkamuga urfuga nuata mujtamauga balaganna komme ecche ei sharwigatum balaero algun menna faada huri mudalekkamuga wegen nudiyumaki hama ekashigenwa kame rasul sallallahu alaihi wasallam ge hadis bas fulutaka bala hindu algun menna dehawegen dani mudalaki ege zata algun men e ginakoggen iturukoggen ege sabun algun menna faadawa ecchennonka ehnamas mudalaki algun men e mudalun kuranjehe beenu furiham gotuga shariyatuga engevi gota algun men koggen noni faada enwa echekka ehme rasul sallallahu alaihi wasallam ge kiben wardagen anna bas fulegga abu hurairah riwa korwani muslim ge riwagen anna sahha hadis bas fulegga angwa devwa fawani insana bunaye timannage mudale ehnamas eneka libigenne noye ena kafa neti fana ko fecche ena lafa ena ba ko fecche nota ena sodaga ko fa eigem faada libiganejje ecche menuwi ehmema mitanuga mi bunave muhimmo wahake ki rasul sallallahu alaihi wasallam algun men nam mi bayan ko devwa muhimmo nukuta ki mudalaki ei algun men ein heda kurumattaka ein beenu kurumattaka Allah subhanahu wa ta'ala algun men devwa matvere niyamatake eniyume algun men beenu kurumwani Allah subhanahu wa ta'ala algun men angava devwa fawa gotuge matinne nonkamuga waninama ei warabbodu hitameka wegen yadan by faro by mujtama tawga ginaim fasa hurumaki nota mudaverikan emihegge ginawegen diumaki nota mussanjigi gotugo umaki ei gadaru fulekame eneki mativeri mihekkamuga wes wegen da kamuga ebave ehnamas hagigatuga adi muda ege zata ginavias egen kuramma rangalu manfa beenun gotuga nukurakamuga waninama
adi e muda hodumuga alugunmen gengule sharwi usulaki islam deenuga angawafa wa rangalu usulkamuga nuwakamuga waninama e mudalakun alugunmennaka hagigi faada libigenne nuda rasul sallallahu alaihi wasallam muda ginakuruma ekkurun ei egen alugunmen faada en hodakamuga waninama beenanterikamen nunkan rasul sallallahu alaihi wasallam ashabunna bayan koddebani hadith kurabani tiyabami hun kure kaaku heyye tibage amilla mudalawure warta weringe mudade ke lobewani ehindu rasul sallallahu alaihi wasallam ga ashabun dannawani komme mihakos lobi qurani emihegge amilla mudalaka non heyye ehindu rasul sallallahu alaihi wasallam ashabunna me hadith kurabani tibaya libegen wa mudalaki tiba e mudale hodafa eim beenun kofi mudaleke adi tiba e muda ekkofa eim beenun nuko duko da mudalaki e tibaya faada huri mudale none ehmema migen alugunmen ebegen ende mudalaki ei alugunmen duniyege ekiki beenanta fuddumattaka wasilatekkan ege zaata e ginakoggen alugunmen faada nuwaka adi sharwi imum beerun Allah subhanahu wa ta'ala halal kuravigota hilafa e beenan kurakamuga waninama egen alugunmenna faada enno kuraka alugunmenge muli diriyolumuga manhaj kiwes ei hama alukame muda Allah subhanahu wa ta'ala ingevi halal gotuga hodumaki ei alugunmenna ada kureve alukame muda libuma fahuga e muda alugunmen rangalu gotuga belehettumaki eives alugunmen ada kura alukame eggutukas midannawani Allah kuttam vede alukamegge daraja muda hoduma muda genguluma muda belehettuma ekankamalli bewaha kenno ehennamos alugunmen muda hoduma muda belehettuma adi e muda heda kuruma mi huriha kama kiwes ekankama behegutun deenuga waki hasa sultake hori qiyameddu ekankama med alugunmen sual kurwen kanka ehme muda faada hori mudalaka wani Allah enge vigotuga alugunmen eyamedu emme ha muamalat baatage ade shukriya me agonmena sheikh Hussein Abdullah Said wahaken gendiyai mudaluge beenu agonmen hewgotuga koggen kan ay mudalaki agonmen atuga rakka ko bahatten je chennun kan e mudalun agonmenge muhtata fudduma fahu agonmen mudaluge hagguwarin denje hechekam me kitma nabiyya sallallahu alaihi wasallam ge hadith fulge likulli ummatin fitnatun wa fitnatu ummati al mal komme ummataka seba fitne e timan kalefan ummatuga me mudale awon megen hadi me kitma nabiyya sallallahu alaihi wasallam sahabi Sa'd ibn Waqqas radiyallahu du'a kurabbi timan khalefa du'a ijaba kurami hotere moma de khalefa danne kaaba takedi halal echka hada hema sheikh Muhammad Rashid bin Rashid udad fanta halal rizqu kaaba ulumuge muhimmu kama ki koba ad me mudalan algun badala iruga hakikatuga mudalaki ei algun maqsadan ngata muda hodun ei maqsaden ei mudalaki ei wasilate algonmenge maqsadaki algonmenge diriyulumuga Allah subhanahu wa ta'ala miwani algonmenge insanan duniyega khalifa irkorwa wa iz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa algonmenge miwani khalifa irkorwa egmane ki duniya ta'mir ko duniya rangalu duniya ka hedmuge mas'uliyat meti algonmenge konu galaf insan Allah subhanahu wa ta'ala mi amanai farbataka uda bima ushehelu vima etaketi nukre digen ekamu uzuru vervi enamas insana yang ushehelu vima insana ekan qabul ko mitvi ekamu zimmana gan tayyaru gen hema algon men hagigatu duniya ngas mitvi ki mudahoda kanu duniyega Allah subhanahu wa ta'ala angafa gota duniyega algon men umurgu dosta angalgotu heda kora ekalaange mi duniya तरक्की को तामीर को रंगल रीति दिरिउल में उलेन गोई हेदुमट्ट का मी इंसान फनुवी में एकं अलगुन में कुरिंज है कमकी एकं कुरमट्ट का बेनुवा वसीलत मुदलकी मुदा में हलाल गोतु का मिसाल का खाब उलमो के कबातो है मुहिम कम अते प्रथम कमकी मुदा अलगुन में मुदा तो होदम भी नूनिया ehkan तक तो इसकन देवी और इसकन देम मी जहनी की मुदलकनु algonmenge dirumuga ehnen kantattaka ehma halal gotuga algonmen rizq hodam mi jehni gotuka algonmenna me hitangari ha gotuka muda hodagen kam kunu dana muda
algun menge tafat mujtama takabbalarus rishwata ribaya emingos Allah subhanahu wa ta'ala haram kurba fa waragina goygotu mudatan e bahoda mehu hagigatuge ei shaatwana magun edeveni emagennu algun me ikhtiyar kuren jeni algun menna Allah subhanahu wa ta'ala muda hoda me gobani angwaf Allah subhanahu wa ta'ala kit qur'an ga wahi kurafani juma surat ga fa idha qudiyatis salat fantashiru fil ard wabtaghu min fadlillah wadhkuru allaha kathiran la'allakum tuflihun hukur namadu konni uma ekuga tiba mihun rizqu hodu mattaka bimuga feturiga national ta bimuga dima ayat tiba mihun atur ko dashe kos rizqu liben huri halal ko rizqu liben huri magutang hodang e magmagun tiba mihun rizqu hodashe mitagas mi ayatu gas awmene ba angawa namadogta iskan dinuma namadogtu masik ko gennuane akeki hukura daangonna wagutaki ei hukurukura wagutaki ei algonu masekona wagute none wagut hutta dash e fog hukuru nimigen den teba mi bimuga fetri gannashe enon dimaka dashe rizqu hod mattaka hema e nuba manakura wagutegga masekurmaki kogam wane kamenu hame gota masek muda hoduma harang gotuga muda hode gote ko banam egote du kollen jen halal gotuga almen hoden jen Allah subhanahu wa ta'ala baqara surah fastos avvanat ko hikron ya ayuhan nas kulu mimma fil ardi halalan tayyiba wala tattabi'u khutuwati ash-shaytan innahu lakum aduwwun mubin abades shaytan argumena dakkan waragina maguta arguna muda hodane isuko hodan argumen masek Quran magutake dakkan deko emagutaki ena edakka magutaki rangal magutakenno Allah subhanahu wa ta'ala mewani argumen rangal magudakka argumen hegotuga tibige masek kogen e masakkataki ei sawbeka hadagen argumen Allah nahi kore magdu kollafa den hori magutakun argumen masek kogen muda hodam mijeni shaytana magun gosken hode komme mudalaki ei argumen ege zimma nagan jenicha qiyamat ho ema e magutakan argumen goskenwa ya khilafan argumenna argumen diinuga shariatuga kit qur'anuga rasulullah sallallahu alaihi wasallam sunnatuga argumen angwa afen argumen asake koram wikihinekkan konkahala modelekan halali konkal modelekan harami warangala angwa afen burema e magutakun argumen masake korin jeni enon gotaka gosken argumen kura masakkatukun libe cheki e halal wichkanwan ada me awon men mege misaka awon men hama kaabota ke halal rizqu hoduma ki asawon menge dua ijab kurun te me ekama kurim bes bara menge nebe itanuga muda heda kurumuga awon men bay faharu waragina bayka mi heda kuram wi goten nege kom bayka kamen nege kinetto awon ambidarinna kharadu kurum ehin wajib ta megen ada kuran je hechetto ade shakkenne muda Allah subhanahu wa ta'ala algun men devwa fawani ege beenunta algun men duniyawi hayatuga fuddu mattaka ehme migotun algun men ada koran je kankama balairuga diinu gebuhari algun men sharu kurwa fawa wajib kurwa fawa heda kuruntaka adi wajib kurwa fanwa ehennama skurun edevigenwa mustahabbu heda tavves migotun balairu ambidarinna heda kurumaki ei algun men kure hama komme miheka ves wajib genwa kame emihegge amba ko hurinama dariya ko hurinama adi bayfa haro ambidaringe tora ailaga hunna umurun doswe mamma nuwata bappaya hardu kuranjehe miheki tibakamuga vedan e hama bappaya mammage ebbandu ebbafa gina darinta kettibinama e emmenna e wajib onna ehnames emme dariya kuriya tima ekeni hardu kuranjehe hadatave singadan ehma kommekas aila bina kurumuge natijage gotun bayfaharu algun menna hardu koranche mihun e baade e darin kamuga vinames ambin kamuga vinames adi maim fain kamuga vinames mi haruta algun men kore hama komme mi heko sada kurumaki dini gotun algun menna mati korwa fawa warwarugada wajibe ehmema e wajib algun men hama ada kurumattaka warboda samalka demwan eggotaka ves hita arwagen nuwan algun men sodaga koggen nuwata enumves kankamuga mi tabarruatuge gota de mudalakunne timannaya e faada huri mudalekkamuga wani nun ehne no
emme iskan hori emme iskan ena heda kurumuga denchi heni wajib heda kuruntaka ehme timage ambe mihaya haradu kurun timage darinna haradu kurun by far aila rulegen hinga dan e aila rulegen diuma fahuga dariful duru hisabegga dirule mundan ehen da halatu ga ves dariful haradu kurumaki ei hama timaya Allah subhanahu wa ta'ala devvi mudalu tima kuranche hedai ehme ma ailaga anhem mi ailaga Allah subhanahu wa ta'ala dema firin kore marwerikan firihena adde visabu angava wahi korba ayatuge ege essawaka bayan korwani wa bima anfaqu min amwalihim ebami hunge mudalun heda kuraka mattake ehme mudalun darinna adi tima bala balhattan jefawa mi hunna furihama gotuga heda kuramwan rasul sallallahu alaihi wasallam ge kibain bayan wegen anna hadis bas fulegga muslim ge riwa korwa fa hadis bas fulegga abu hurairah kibain riwa wegen annani hadis korwani rasul sallallahu alaihi wasallam Allah gumauga ed dinaru heda kurumuge wahaka hadis korwani Allah gumauga jihad kurumottaka ed dinaru heda kuruma miskinaka kandirumuge gotun ed dinaru heda kuruma alaku minivan kurumuge gotun ed dinaru heda kuruma timage ahuluwerin nattaka ed dinaru heda kuruma mi hataru dinaru geterein emme heyokam boduwegen wa dinaraki timage ahuluwerinna kurewunu hedai algun men inge rasul sallallahu alaihi wasallam gi turuhen hadis bas fulga rasul sallallahu hadis ko debba bayan ko debba fave algun men kur mihe ko duniyega ekalange taka kura kankamu tereng allah ge hazrat ga emme lobeti kam bodu kem wa kamaki ekalange fardu kurwa fawa amal takkan ehme algun men ambidarin haradu kurun ei furihame kuranche he kamekkam ga hadamwan muda heda kurumuga ekan algun men furihame kurveto balamwan isve denna on fadein wajib haradige gotuge ekam vegendani ehemwima ehem mihaka ehitere vumuge gotun h4 koddina mavore algun men abadu siskan deemani tima haradu kuranche hifawa mihunna haradu kurum ade me de sheikhunga wahaka samagon menege midiyai awon men muda hodam me jeheni halal magun kama ade muda heda kuram jeheni awon men Allah subhanahu wa ta'ala sawa wadiga ma jegotun emme iswajibe kam jeheni men abidaringe muhtata fuddadinu emi hunna heda kuruma fo dene gatun durakkan awon menge me terega hama baraginen ebo sharia ga gaida sharia ga ebo asa awon men echsaki halal muamalat terega himne kantatta ki haram wa dalile nufenna henda ko huddebegen wa echke kilit qur'anu ga Allah subhanahu wa ta'ala ebo yatimun ge mudala behe go to wahi kurawa innal ladhina yaquluna amwal al yatama dhuman inma yaquluna fi butunihim nara mi ayatuga mi sifa koffa me wani kon kametto misalaka emi hek alifan ke on ko bato mi aslu mi mudalun kurevenu ba muamalat ta ad yatimun naki ei agun men warabbodu ahamiyete denje bay kudin yatim kudin yatim bod mi honenu yatim kudinna ma nabiy sallallahu alaihi wasallam warabbodu ahamiyete de adi ma nabiy sallallahu alaihi wasallam hadis fole goe ana wa kafirul yatim bil jannati hakada aw kama qala sallallahu alaihi wasallam adda ingili furu ishara ko dakwal miha gatuge timan kalek fana yatim kujjak balhatta mihaya sorge gwane eme yatim kudinna warabboda hamiyete deba fane da yatim kudinga muda balhatta mihun e muda belhettumuga e muda halakogen dan du kollaganwa e mudalum biafariko rangal gotuga itul kumatka masih korman adi masikke korum dairuga ekama agege gotum hama yatim kujjag mudalum ene minware beenun kurum suddawan ema yatim kudinga muda hedonu ko bahatta khardu korum korum gos gelle gota en hadagen wan ema yatim kudin muda rangal gotu behettumaki ein ituruwa gota masikke korum gendiu Sheikh me Hussein Abbas said awon me terega ham itamoga waran awon me kiyami ingres ma ke honorable wara balika shemi hi terika beenuma khase hi beenuma kudim sabativi me awon menge hama tanwas kam ahlorin awon men hama waragina heytake me hunge kan muitamo ufawer muitame gotumotta ka waram mehem ben ko baata khase hi beenuma mudalu heda kurum libene darma ki ko baata ade me hassa ehi terikamaka beenuma me ekeki farayat algun menga mujtama utga waragina engule e bay far koda ko dinna nota marun doswi mi honna beswedan
එයින් කොම්ම මීහකවස් හේද කුරුමකි ඒ හකීගතුග අල්ලාහ්ගේ මවගා කුරවේ සුන්නේ හේදයි ඉස්වෙ දෙන්නවන ෆදයින් බය වාජිබ් හේදතෝගේ ඉතර එහෙම් මිහුන්නට්ටක අලුගොන් මෙන් බය ෆහර තිමාය හරදු කුරන් ජෙහෙෆද ලාසිම්මා සවබෙන් නැති එහෙන් නමස් එහෙම් මිහෙගේ නිකමත් කමට්ටක එනේ හේද කුරණි එහෙම් විච්ච යයි මුස්තහබ් හේදයි එෆදයින් අලුගොන් මෙන් හේද කුරුමකි ඒ වරම් මතිවෙරි මෑකම රසූල් සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම ගේ බස්ෆලත කාලුගොන මෙන් බලාකමුග වණීනම එකමුගේ මෑක්කන් එබෙන්ගෙන්ද අදී කිරිත කුර්ආනුග ඒගේ කුරීග අලුගොන මෙන්න ඒගේ මුහිම්මුකමුගේ වාහක බයන් කොද්දෙවා ෆේ බාදේ එං ආයත ගංගවා වහී කුර්බණි මසලුල් ලදීන යුන්ෆිකූන අම්වාලහුම් ෆී සබීලිල්ලාහි කමසලි හබ්බතින් අම්බතත් සබා සනාබිල් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා ගේ මවග හේද කුරා මීහගේ මිසාලකී එයි හැක් කුරාගඬුගේ මිසාලේ කොම්මෙ කුරාගඬෙග්ගා සතේක ඔට්ටරු එකොලවිගෙන් දාෆදෙයි වල්ලාහු යුදායිෆු ලිමන් යෂා අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා ඉරාදු කරවෙලක අදි එව්වරේ ගිනවස් කොද්දෙබ්බයි එමෙ මේ ආයතුග මේ වණී වර ගින ගුණ තකක ඉතුරු වෙගෙන් ඒගේ සවාබු දාකමුගේ වාහක අලුගුණ මෙන්න බයන් කොද්දෙබ්බා එහෙමෙම අල්ලාහ්ගේ මවග කුරවේ හේද එයි අදි වකින් හාස්සකෝ ඉතුරු එහියක හාස්ස සවබකා හොරේ ඉතුරු එහියක බේනුම් වෙෆාවා මීහක කුරාකමුග වණීනම ඒගේ ධර්මය සවාබ ඉතුරු වෙගෙන් දාන කමකී ඒ ශක්කේ හුරිකමෙන්නෝ දෙමෙ උස්තාස්ගේ වාහකයාගේ ෆාහ කුරේ ෆදෙන් යතීමුන්ගේ මුදා යතීමුන් හරදු කුරුම් මෑකමක වෙෆා අදි යතීමුන්ගේ මුදලුග අලුගුණ මෙන් ජෙහුන් යතීමුන්ගේ මුදල නුහග්ගුන් අලුගුණ මෙන් අරාගතුන් ඒ ගෝස්කමක වෙගෙන් දණී ඒ යතීමුන්න කී ඒ වකි හාස්ස බෙලහෙට්ටුන් තෙරිකම බේනම් වාබයික වාතිවේ එහෙම එමීහුන්ගේ මුදලුගේ ජෙහුන් ඒ ඉතුරු බොඩ නුරංගලුකමක වාකමුග වඤ්ඤා ඒ ෆද හාස් එහිය බේනම් වෙෆාවා මීහුන්න අලුගුණ මෙන් ඕගා තෙරිකොන් හිතුමකී ඒයිවස් වර මුහිම්මු කමෙක්කමුග නුවතරංගලු කමෙක්කමුග වෙගෙන් දාන කමා වෙදකෝ ඒකෝ එව්වෙ ශක්කෙන්නේ එහෙමම කුද්සි හදීස් බස් ෆලගේ වාහක රසූල් සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම බයාන් කොද්දවණි අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා වහී කරවා ෆවාකමුග ඒ අල්ලාහ්ගේ අලාය තිබා හේද කුරාෂේ ඒරුන් තිබාය අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා හේද කොද්දවා නැතේ මිෆදේ එමෙම ඒගින් එබැයිගේ එක්ගොතකවස් එකලාංග හසරත අලුගුණ මෙන් කුත්තම් වමුගේ ගොතුන් එකලාංගේ වාජිබ් කරවා ෆාවා හේදෙන් අලුගුණ මෙන් කුරියස්වස් අදි එනෝන් සුන්නෙන් හේදේ අලුගුණ මෙන් කුරියස්වස් ඒගේ සවබුන් අලුගුණ මෙන්ගේ මුදා එක්ගොතකවස් උනිවෙකින් නුදාන එමෙ මංගවා වහී කරවණි වමා අන්ෆක්තුම් මින් ෂයින් ෆහුව යුඛලිෆු තිබාමිහුන් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා ටකා හේද කොෆි හේදේ එකලාංගේ ඒගේ බදල් දෙවවා හොට්ටේ ඒගේ බදල් අලුගුණ මෙන්න මුදලුගේ ගොතුක දුනියේගේ වෙස් දෙවවා ෆාන අදි ඒගේ බදල් උඛරවි හයාතුගා අලුගුණ මෙන්න සවාබුගේ ගොතුක වෙස් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා දෙවවා ෆාන එමෙම අල්ලාහ්ගේ මවග කුරවේ මිෆද හේදතකි ඒ වරම් මතිවෙරි වරම් මා හේදතකේ අලුගුණ මෙන් විශ්නම්වි දුනියේවි හයාතුගා අලුගුණ මෙන් කුර මීහකෝ මුදා ගින කුරුමුගේ මක්සදුග හම ඒනගේ වියෆාරි නොත මුදා කුරියරුවන් උලේ හිඳුග බය ෆහර තිමා හරදු කුරංචේ බය මීහුන් නොත තිමා එහි ෆෝර්වා දෙන්චේ බය මීහුන් නාමෙද එබ ෆරවා කොට කුරවේ තිමන්නගේ වියෆාරි නොත තිමන්න කුරා මසෙක්කෙත්ත ඉතුර කුරියද්දියමුගේ මක්සදුග අනෙබ්බ ෆහර අලුගුණ මෙන්න කොම්මස්වරක රක්ඛා කුරේ ෆමුදා බෙහෙට්ටි ඒගේ එම්ම ෆුරිහම බේනු නුකරවේ බය ෆහර බදේ එකමක විශ්නම් වී අලුගුණ මෙන් මිදුනිය වී හයාතුගා කොෆි හේදේගේ සවාබ අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා හසරතුගා මා ෆුරිහමය අලුගුණ මෙන්න දෙවානක කිරිද කුර්ආන් ගංගවා වහී කරවණි මා ඉන්දකුම් යම්ෆද තෙබාමිහුන්ගේ අතුගා වා එච්චේ ඒ බීවේ ෆනාවගේ හිඟා දාන එච්චකේ වමා ඉන්දල්ලාහි බාක් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා හසරතුගා තෙබාමිහුන්න වා එච්චේ ඒ දෙමි වොඩිගෙන් වා දෙමිගෙන් වා එච්චකේ එෆදෙන් අංගවා දෙවවා එබවේ එමෙම අලුගුණ මෙන් කුර මීහෙක්ගේ අතුගා එත බෑවරු ෆාසාතකින් හොරේ ඒ බෙන්කුගා හොරේ අලුගුණ මෙන් කුර මීහකු මරුවගෙන් දියුමුන් දෙන් ඒ මුදාතකී ඒ වාර්තවරින්ගේ මෙදුග බහාල වෙච්චේ ඒගේ සවබකුන් ඒනායක ෆාදා නොකර එහෙන්නමස් ඒනාය ෆාදා කුරානි අල්ලාහ් එංගෙවි හේදත සකාත් දිනුමා හැම එෆදෙන් එහෙම් මිහුන්න සදගා කුරුමා මිෆදකන් කමුගා හේද කුරුම අද මේ අර නගල වාහකල ෂේඛ් හුසන් අබ්බාස් සයිද දෙමි දර්ශිත් මාෂිද ස්වාහ කරවි අගොන් මෙන් ගේ මුදා හේද කුරම් වීගෝ අගොන් මුදා හේද කුරම් ලිවිගන්නම් වී අද මුදා හේද කුරම් වී අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා රුස්සවාවඩිග මගුතවුග අමිදරින් නෂා අද මුදල බේණුන් ජීෆාවා ખાસે බේණුවා කුදින්න සේද කුරංජෙන් ෂේඛ් දර්ශිත් මාෂිද අගොන් මෙන් එබකිත් මා නබිය සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් හදීස් ෆලග බුඛාරි හදීස් මෙති zamanan yati ala nas zaman ma yubal lil maro ما أخذ منه حلال أم حرام مي حديثك مبناني كي غتا مي هراون من باي فهرو هما مي زمانو گه بوهري اسلام دين هدن قراغتو گه متين
mi kurave bay kahal muamalat tabbas babata mi ad insana egen faada kurani echki ei de duniyege wes emiha halal gotuga hoda eche haram gotuga hoda echkun emiha ka duniye ko sad akhirat ko sega faada no kuran adi enage amilla aila wes egen kuran faada nonna ei mudalaki halal gotuga hodagen timag amidarinna tiga timag mihunan adi faqirunna miskinunna wes hoda heda kurave echenge haram gotuga salka argumenna fene bay mi hunde emes dannane kantatta wakkan ko gemes laari hodani rishwatu mislari hodani hama hemme ferige mislari hodani de laari hodan hama haram huriha gottu laari hoda mi ule emi hunga maqsad ki muda hodu hudin awun denne fen denne bi henga mi hunga maqsad ki duniyega allah engge gotuga ri tiriyul mangulu menno muda ekkur em efadami hun muda hod mag waki gote fote nove egotuge hoda mudalaki ei emi haya qiyamet duhun od azabe gotu annanecche adiham hemme algunam visnalan jehen algunmenge ambidarinna algunmen khande echki ei halal gotu hode echka vanjen ehnon kom vanam haram gotu ech khandigen timai ga no timaga darin no tambidarin ga ejaha mahen ei ema awlagam manni naraka kama ma nabiy sallallahu alaihi wasallam bayan kurafani ema fahariga mihemko hitugo wedana timenna haram gotuga muda hoda musandi wala faden hajjadane gine hajjadane gine sadaga qur'ani imarat ka achi ala yatimunna mi emihun fada hodmataka deniye de mihingos horiha rangal mage gatimenna haram gotuga hodi muda timenna hedu kollima timanne kuri nubakantage diye ehne ekamennuwane egat ekam ehenennuwane halal gotuga hodi echchakun ege sababa darmali beni egen ehem miheko bes faada qur'ani ege badaluga haram gotuga hoda echchek ena sodagata kurikamate sodagate gotuga allah subhanahu wa taala qabul nukuravane ehmema duniyege aluna mitibi ki benu ha gotuka muda hoda kanu algun menna angafa halal gotuga algun muda hodan jehani erun algun menna bese faada qur'ani ade hen mihuna segen faada qur'ani هذا الشيخ حسين عبد السيد ما أقول من بكير القرآن الله سبحانه وتعالى ورسوله وهيك رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله ما يتوقع أقول ما كان مثال بيفهر أقول منها ما مدلا هدي الله أروكان كرمان تبي فارق تريق المشغول والمصمم دماغ كبات ميجا دروه المكي مي مدا أصله هودن دستين هدا كره بيفارق من هدا كره باب هذه ربا حرام كره باب وحل الله باي وحرم الربا ema mi agona mi kamaki agona horahaka wegen waane kametto ade tidenne ayatuga allah subhanahu wa taala mi angwa bayan ko debba fawani allah subhanahu wa taala ge getakuga ega maaniki miskittawga namadu ko zikur kurmattaka tibe mi hunge wahaka emi hunge sifa bayan ko debba mi angwa wahi kurwani rijalul la tulhihim tijaratun ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار مفدين ميانغوان مانكي إميهن نكي إمسكتا إماركو مسكتا الله ذكر كرنتي بميهن إميهن نكي أي إميهن كرا ويفاري نوت إميهن كرا غنبيكمගේ අමලෙක්ගේ සබබුන් අල්ලාහ් හඳුම කුරුමුගේ මතින් හඳාන්නෙතිගෙන් දිය බයින්නෝනේ ಶಕ್ಕಿನ ನೆತ್ತಿಹಮ ಫಾಹಕುರು ವಿಫದೈನ್ ವ್ಯಫಾರಿಕೋ ಉಳುಮಕಿ ದೀನುಗ ಎಗ್ಗುತಕ ಬಸ್ಮಣ ಕಮೆನ್ನೋ ವ್ಯಫಾರಿಕೋ ಮುದಾ ಹೋದಾ ಎ ಅಲ್ಲಾಹಗ ಮೌಗ ಇನ್ಫಾಕೋ ಹೇಗುತುಗ ಮುದಾ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಾಲಾ ಎಂಗೆ ವಿಗೊತ ಯಾಮದು ಮುಆಮಲಾ ಕುರುಮಕಿ ಈ ಬರರಂಗಳು ಕಮೆ ಅಳುಗುನ್ ಮೆನ್ನ ಫೆನ್ನಾಣ ಸುವರುಗೆ ಲಿಬೇನ ಕಮಗ ಹಬರ್ ರಸೂಲ್ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ದೆವ್ವಿ ದಿಹ ಬೇಕಲುನ್ ತೆರೆನ್ ಹಾ ಬೇಕಲುನ್ ನಕಿ ವ್ಯಫಾರಿಕೋ ಉಳುವಿ ಬೇಕಲು ಮುಸ್ತಂದಿಂಗೆ ಗೊತ್ತುಗ ನುವತ ಅಮ್ಮತೆ ತನವಸ್ ಬೇಕಲುಂಗೆ ಗೊತ್ತುಗ ಫಾಹ ಕುರೆವುನು ಬೇಕಲು ಅಲ್ಲಾಹುಗೆ ಮೌಗ ಮುದಾ ವರಗ್ಗಿನ ಫಹರ ಬೈ ಹಂಗುರಾಮತಕ ತಯ್ಯಾರು ಫದಕ ಅಂಕಮುಗಸ್ ವರ ಫುರಿ ಹಮೆ ಕುರೆಬಿ ಬೇಫುಳು ಎಹಮೇಮ ಏಗೆ ಜಾತ ಹಮ ವಿಯಫಾರಿ ಕುರುಂ ಮುದಾ ಇತುರು ಕುರುಮ ಮಸೆಕ್ಕಿ ಕುರುಂ ಏಯ್ ಎಗ್ಗುತಕ ವೆಸ್ ಆಬೆನ್ನು එහෙනමස් ආබකී අලුගුණමෙන් කුර මීහකු ඒ මුදා හෝදන් උලේ හිඳුගා ඒ මුදා හෝදන් විගොතා ඛිලාෆ ඒ මුදා හෝදා කමුග වණීනම අදි ඒ මුදා ලිබ්ම ෆහුග ඒ මුදලුග හග්ගු අදානුකෝ හොරුම් ඒ මුදලුග හග්ගකී කොබාතෝ අලුගුණමෙන් zakat දිනු ඒ මුදලුග හග්ග කමුග එබවේ ක
rasul sallallahu alaihi wasallam ge basfulu tawga algun menna e bayan ko devwa febave zakat dinumuge beenama ki kobaka kirita rasul sallallahu ade egitura kirit qur'an go rasul sallallahu alaihi wasallam sori he ibaratun eba angaba khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha kalege faano ebami hunge mudalun nangawashe sadaqat ege maniki zakatu ge gotuga muda nangawashe ege beenama ki kobato ebami hun tohiru koddinuma ade ebami hunge mudaluga baraka ituru koddun kamuga ayatuga me bayan korabani ehmema furihama mu'min miha ena duniyawi hayatuge dosta heda kuraro duniya medus visnan ade ukhrawi hayata medus visnan ena viafari ves qur'an ena ganavikumuga muamalat ves qur'an bayfar mihun atun darani nagafan e darani ada kuruma warboda samal kan den mi hellobba ujure masekkate kurwafan kurwafiya e ujura viha ves awahaka dinumattaka warboda samal kan den efade mu'min miha ga amalta hunnani e namas eneki duniyawi hayata medu ghafil wa mi hekkam ganuwe adi ukhrawi hayata medus ghafil wa mi hekkam ga furihama muslim miha nuwan ade me agon men hama demme de sheikh wa haken gende agon menge muda aslu hoda libigatuga agon balan jehekan ade agon menge Allah subhanahu wa ta'ala wajib kore bes kamaka horaseligen nuwanekan agon men Allah sahib amal ko gemves e mudaluga beenu hegotuga hifenekan e Allah subhanahu wa ta'ala yamedu sual kore wenekan me forum ha hisaba dera on hiveni mawduga me wara fulako wa ka dekkidane kamako sagone mawduga muhimme beki komme fi hekavves dunia akhiratuga emiha kun rangogotuga muda beenu hifumun libidana gellun takamed waha dekkon kanne den onna farata sheikh mudarshid banashid ade fan mudala med qiyamad do iswa kore wen echen hiye at eveshakene algun men duniyega kura komme kamaki eg masuliyat ufulen jehena kame man nabiy sallallahu alaihi wasallam hadith fule goe la tazal قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن 40 عن ماله حديث عن عمره فيما أفناه حديث عن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه وعن عمره فيما أفناه ومن hataru kamaka behekun datta so enage umra enage duan kama wa an umrihi fima afna adi mali minna iktasabu mudaho adi gota meda heda korega hanundu adena de benuge benu hifu gota han wa min ilmi fima amila bihi ma me qiyamat duhum insanaage evs mi hege faatila huritanun gudwanu lewene ene hatarukama behegotun sual karoma fawgum noni ekkamaki ena mudala be ena hodi mudala behegotun e muda ena hodi kihinakama adi muda ena khardukuri kihinakama adi ena umra behegotun kurwe sual ena Allah devafa umraki ei masul masilatu filanje duwastake paguttake ei e umruga ena rangolgotuga heda kuran jehani benun ha gotaka ena ulegennuwan ema umru heda kuri kihinakam sual annan ege jawab istenjen hama yakuga hadis dabi ilma be hegotum ilmu Allah subhanahu wa ta'ala kom insan kas ilmu bedava davi ma ilmu ena farumaki heda hemi huna ganna nudi rakka ko hurmaki ei egotaka ves ko gemane kamen hada me sheikh me Hussein Abdullah Said aron manna hebekit ma nabiyya sallallahu alaihi wasallam hadith froga niyamal mal salih al abd salih kama me hadith froga asu muradak hadis bas folga rasul sallallahu alaihi wasallam me bayan ko devani soha hadis bas folga me bayan ko devani rangalu salih mihaya ene libe mudalaki ei wara barakat teri mudalake ifade rasul sallallahu alaihi wasallam me angawa devafa wadi me bas folga muradaki rangala emiha ko Allah subhanahu wa taala maarifa ko deneganna inge fawa furihame imam wa miha ko emiha ko mudala behegotun nena amal kurmun dani Allah subhanahu wa taala ingevi rangalu gotuge bargina far algun men ado han hamaika konak kos bunati vadi kirit urwan ga ayatto go sebave
මුදලකී ඒ ෆිතුන වෙරිකමකේ මුදලකී ඒ ෆිතුන වෙරිකමකමුග බයම් වෙකින් ආබාද මුදා ෆිතුන වෙරිකමක හගීගතුග මිවණී එයි صالح نوم ميهجة أمتش مدا عرافة الله إنجي ويجي نون قطعة مدا بينهم كراتي إيه هلاف رانغلو ميهك جينا مدا وريكان دي بيفا مدا رانغلو قطعة بينهم كراك مغوانينما حديث بس فلقنني بركات تري رانغلو كامجة قطعة كيرت أرجون من عدو هم ورجينين هم واها كأجا بس أرجون من كونها كواها كدكا هيروس نوتا ديني نصيحتكم سادو يبين يا مدوها كي مدلكم داريكم فادا وادوه نونه رانغلو واها كي نمس آية فهوغا أن آية أرجون من نجينا فارحان دار نتالوه يوم لا ينفع مال ولا بنون دوها كي مدلكم أدي دارينجة أدو جيناومكم فادا القرآن دوه نونه إلا من أتى الله بقلب سليم رانغلو හිතකෑගෙන් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලාගේ හසරත ආමිය කෆියවා එහ මිතනුග මෙති ඉස්තිස්නාය කුරබාෆා මානෙකි කොබා රංගලු හිතෙල් ලිබිෆාවා මීහෙ එග මානෙකි අල්ලාහ් එකලාංගේ රසූලා ෆුරිහමේ ඊමාන් වා මීහෙ එනේ ඉංගේන මුදලාමෙ දමල් කුරම් රංගලුගේ එන මුදලාමෙ රංගලු ගොත අමල් කුරීමා එනගේ මුදලුන් කියාමෙත් දු හේනෙට්ටක ෆාදායි බවේ ಕಿಯಾಮತ್ ದೋಹುಂ ಏನ ದುನಿಯವಿ ಹಯಾತುಗ ಕುರಿ ಎ ಮುದಲಾಮಿದು ಕುರಿ ರಂಗಳು ಮುಆಮಲಾತ್ತಗ ಸಬಬು ಎಬ ಸಮಾಬಲಿ ಬೆಗೆಂದೆ ಹಮೈ ಗೊತ್ತ ಆಯತುಗು ಮೇ ದರಿಂಗೆ ವಾಹಕಾಗವೆ ಸಮಯ ಹೆಂ ರಂಗಳು ದರಿನ್ ತರ್ಬಿಯತ್ ಕೊಫಿಕಮಗ ವಡಿನಮ ಎ ದರಿಂಗೆ ಫುಶುಂ ಕಿಯಾಮತ್ ದೋಹು ಎ ಬಪ್ಪೆ ಕನ್ನೋತ ಮಮ್ಮೆ ಕವೆಸ್ ಎಬ ಫಾದಾ ಕೊಗೆಂದೆ ಎಹೆಂ ಆಯತಗ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಅಂಗವ ವಹಿ ಕೊರವ ವಮಾ ಅಮ್ವಾಲುಕುಂ ವಲಾ ಔಲಾದುಕುಂ ಬಿಲ್ಲತಿ ತುಕರ್ರಿಬುಕುಂ ಇಂದನಾ ಜುಲ್ಫಾ තෙබෑ මිහුන්ගේ දරින්ගේ අදදු ගිනවුන් අදි තෙබෑ මිහුන්ගේ මුදා ගිනවුමකී එයි අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලාගේ හසරතුගා තෙබෑ මිහුන්න ෆාදා කුරා කම නෝනේ ඉල්ලා මන් ආමන වඅමිල සාලිහා ඊමාන් බි සාලිහ හේව අමල් කොෆි මිහෙෆියවා ඊමාන් බි සාලිහ හේව අමල් කුරා මිහා එන මුදලාම දමල් කුරානේ රංගලා එන රිබාගේ මුආමලාතෙන් නුකුරාන එන රිෂ්වතේ නුදේන එන ඉස්රාෆින් නුකුරාන ඒගේ නතිජාගේ ගොතුන් එනගේ මුදලකී ඒ එනටක උඛරවි හයාතුගා පාජ්වරිකන් හොදදේ මුදලකවන් එහෙම තිදෙන හදීස් බස්වලගේ මුරාදකී රංගලු සාලිහ මීහකු එනගේ මුදලාමෙද අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා එංගෙවි ගොත රංගල අමල් කුරමුන් දාකමුග වඩිගෙනම ඒ මුදලාමෙද එන කුරි අමල්තාකී එන සවාබ් ලිබේ රංගලු කමක වාණි هذا مي شيخ مدرشد هذا مي بايب فهر اون من مدالي بنيما باي مي يبكي بورو بوداوي هذه هم مي هونغ ماتشا اي بوداكم اون مي كيرد القران مي كموغه مي نوبا نتيجه بس كيكي مساتا اجتن الله سبحانه وتعالى قارون بسمر مداور كان دبي كينتو مي گاسو مي مدل بوداوان جه كمتو نوتا مي نتيجه کو باتو مدلكي الله سبحانه وتعالى حق الله سبحانه وتعالى دوايچ دewima emiha e bodawan je evsabe awun kanu fene ei mihako muda hodam beenumani mussan diwan beenumani ekamo ene ek mussan jennuwe egen engechiki miha amille kura kam nune eki Allah subhanahu wa ta'ala emiha kam minwar kurevima emiha ka elibeni emima එහෙන බොඩාවුම් කොබාතෝ හගීගතු මේ බ්‍රංගල් හේව විශ්නේ මෙහි වෙජ්ජි යක එන බොඩ එන්වාන මෙහුම් කරමචි දැන් බොඩාවා මිහා එන බොඩාවෙෆ එන කොන්කමෙතෝ එන එහෙම මෙහුන නුකුරේ මාමලකම කරවෙනි කීත් කුර්ආන් අල්ලාහ් සුබ්හානහු තාලා වහී කරවා ෆෙත මේ බොඩාවා මිහුනා දෙත බෙහෙගතුන් ولا تمشي في الأرض مرحا نتا بيمتي تيبا غنفا جاف نو هنگاش اي بودا كمين نتا ادي كبروري كم كي ميهاගේ سوروگيس වනව හසලා කන්දත්ත එහෙම කිබුරුවරි කම කි ඒ අල්ලාහ් සුබ්හානහු තාලා සියෆලෙන් අල් කිබ්‍රියා එහෙම අල්ලාහ් සුබ්හානහු තාලා කුද්සි හදීස් එක ගන්න හඳාමනි ඔය අල්ලාහ් සුබ්හානහු තාලා වහී කරවා හකම තිමන් අල්ලාහ්ගේ حقته تريغوا كما كي الكبرياء العظيم مي دسيفه كي تمن الله خاصه دسيفه فله ميان اراغن ميها تمن الله ابس رحمنتي عذاب ديوان واه هميما كبريري ما بوداوم كي اي گتك انسان එකශීගම වසිෆෙන්නෝ එසිෆ ابس مي گاگ හොරගන්නවාන දැන් අවුරුදු මේ වාහක නිමාද මුකරි හඳාන තුන හදීස් කියලා නේද
حديث هذا دخل عنوان ابن حبان الترمذي رواية رواه عن الرسول صلى الله عليه وسلم قال لا تزال قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن 40 قيام الدهم علاق الله علاق فاتل هريتن غدوان لبينه خطر كما مدو انا سوال مكروني هنا عن عمره انا عمره بهتم فيما افنا انا عمر هيد كوري هناك وعن جسده فيما ابلا انا حشغنا بهغتم كهناك انا حشغنا انا بينو كوري انسان حشغنا كيس حق ايوس انا يا ديتري فرواتر كم بحتا رنگال گوتوگا حشغنا بينو كوري جه එනක අමිල්ල එච්චනු මිල්කෙන් නු එනක හශිගනකි එහෙනම් එනක අමිල්ල මිල්කෙන් නම් එන බේනුන් ගොතක කන්තත්ත හිඟානත බදි බේනු ස්නෝන වෙස්මිය දෙත वान इल्मिही माजा आमिल फी एन इल्मा बेगतो एन दे इल्मा बेगतो सवाल करवेने ए इल्मुंग एन कुरी कोन कमेत्तो सवाल करवेने वान मालिही मिन एन इक्तसबहु व फीमा अनफaqhu मुदा होदी कोंता कुन कमा अदि मुदा हेद कुरी कोन दकन सवाल करवेने هذا شكلنا ميعون منا مد شيخ واحد مرة أقول معلومات تك اللي بيجين قصي أنا كأقول منا بيجي مدلكي الله سبحانه وتعالى دبر متيوري نعمة تكن إما نمال مكوري إنجا ترونا برا كل مي دبر فونس وفرصة تروالنا مي مدلوجه نعمة ركعتريوم متكا أقول منا وكين خاصة كميو مي باونو كونو تريم برا بدي كونجي هم تكا كوري متفا دوسرق كنت كوري بدانه هم مهم كم بيجي واحد كبدان وسيم ಅದೇ ಮೊದಲುಗೆ ನಿಯಮತ ಅಳುಗುಣ ವರಬೋಡ ರಕ್ಕಾತಿರಿ ವಾಂಚೆ ಎರಿ ನಿಯಮತ ಅಳುಗುಣ ರಕ್ಕಾತಿರಿ ಬೊಮ್ಮಗ ಗೊತ್ತಂ ಫುರುತಮ ಕಮಕಿ ಅಳುಗುಣಗೆ ಮೊದಲಾಮೆದು ದೆಕೆ ರಂಗಳು ಅಗೀದಾ ಇರಬೋಣ್ಣಂಚೆ ಎ ಮೊದಲಕಿ ಎ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಅಮಾನತಕಿ ಗೊತ್ತುಗ ಅಳುಗುಣ ಹವಾಲ್ ಕುರ್ವಾ ಫವಾ ಎ ಮುದಾ ಅಳುಗುಣ ಹೋದಂ ವಾಣಿ ಹೇದ ಕುರಂ ವಾಣಿ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಶರುಗ ಅಳುಗುಣ ಹುದ್ದ ದೆವ್ವಾ ಫವಾ ಈಮುಗೆ ತೆರೆಗಾ ಕಂ ಅಳುಗುಣ ತನ್ನಂಚೆ ಹೇಣ ए मुदलकी ए एग्गतकुं अळुगुन्मेंगे कामयाब अनेक्गतकुं ए अळुगुन्मेंगे नाकामयाब एकं अळुगुन्में दणගෙන් මසක්කේ මුදලාඹෙද කුරම්වාණි මුදලුගේ හග්ගුත අळුගුන්මෙන් අදා කුරංචේන වාජිබ් එම්මෙ හා කමෙ ඒ මුදලුන් අල්ලාහ් සුබ්හානහු තාලා අळුගුන්මෙන් වාජිබ් කුරවා ෆවා එම්මෙ හා හේදතකේ අळුගුන්මෙන් කුරම්වාණි ඒග ತೆರೆಗೆ ಬಾದ ಮುದಲುಗೆ ಹಗ್ಗುತಗೆ ತೆರೆಗ ಜಕಾತ್ ದಿನು ಫಿತರ್ ಮುದಲ್ ಜಕಾತ್ ದಿನು ಫಿತರ್ ಜಕಾತ್ ದಿನು ದೆಂ ಹಮ ಯೋಗತ ಫಗೀರುನ್ನಟ್ಟಕಾವ ಹಗ್ಗೆ ಹಗಿಗತುಗೆ ಹಗ್ಗಕಿ ಕಿರ ಕುರ್ಆನ್ಗೆ ಎಂಗಾಯತು ಗಂಗವ ವಹಿ ಕೊರವಾ ಫವೆ ವಫಿ ಅಮ್ವಾಲಿಹಿಂ ಹಕ್ಕುಲ್ ಲಿಸ್ಸಾಯಿಲ್ ವಲ್ ಮಹ್ರೂಮ್ ಎಬಾಮಿಹುಗೆ ಮುದಲುಗ ಹಗ್ಗೆವೆ ಮಾಣಕಿ ಮುಸ್ಸದಿಂಗೆ ಮುದಲುಗ ಫಗೀರುನ್ನಟ್ಟಕ ಹಗ್ಗೆವೆ ಏಕಮಂ ಎದಿ ಸುವಾಲ್ ಕೊರಂ ಕೆರೆಮಿಹಾಯ ಸುವಾಲ್ ಕೊರನ್ನು ಕೆರೆಮಿಹಾಯ ಟಕಾವೆಸ್ දෙංහ මේගොත මුදා බයිෆාර අලගුන්මෙන්න ලිබේ ලිබුමුග බයිෆාර යාමද ශක්වා කහෆද කංකම සූරදාන් එහෙම විජ්ජා ගිනෙන් අල්ලාහ් ගමෝගා ඉන්ෆාගුකෝ ඒගේ බරකාතා ඒගෙන් නුරංගලු එච්ච හුරිජ්ජකම ගොඩිනම ඒ මුදා තෝහිරු කුරුමට්ටක අලගුන්මෙන් කුරා අමලේ ඒගේ තෙරේක හිමෙඩම් වාන් ඒරුන් ඉරාද කරවි අලගුන්මෙන්න ඒ මුදලාමත රංගල අමල් කරවණි කමග බෙල්ලෙන්තරේ වරම් මේ බරකාතේ රම්ලෝ මසෙතෝ මේ රම්ලෝ මහුගේ වරම් මුහිම්මු කමින් ඒ zakat දිනු එන්නොන්ත zakat देम वाण हम कोमे मी को zakat देन जहन ए वाजिब zakat देर तिमा गामिल नफ्सा तिमा बलहटन जे ओरिया मी का कुदिन्ना दरिना तिमा गेगेन गोले नो करोना मी खादिमुन्ना मी हुरिया मी मतिन zakat नेरेन जहन zakat नेरेनी एमी को एबे को एगेग रोदमो काम बेनुन कुरी साल का हंडू को वन्या हंडुलुगे तफातु मी कैटेगरी भूरे तफात दर्जे दर्जे भूरे ए बेनुं कुरी दर्जे को एक अगु नोता ए एम रंगल गोत की हंडू नरुं हनमस मिजमानुगा और नहीं वनी हंडू माबड़ मुहिम चे गुतगे नोए नोता गोवां या मुहिम चे गुतगे नोए ए कोमे से रंगल बेनु में मी हिफे कहाला गोतक लारी गिन मी हम बेनु मानी एमा एगुतंग अगु कोफा ए 100 गमिंवर 100 की 2.5 किलो देतो एक आगु ए मिसाल का आगु बडो हंडो जिया हम ए अगुन देन जेन एमी के बेनु कुरी हंडो लकु ए जकाय मी रमलोम होगे एमे फहुदु होगे इरो सुनी सुरे ईदु दोस निमेंदे ए ओन्नान कमाई गोरी मिदालवनी देम भाई आदि सुरतो गोए इमाम मिहा मेंबरंग अरंदे बगुतोनवा
එනමස් ඒ දොස් නිමෙන්ද වගත ඔන්නාන ඒ ෆහුගදෙන් දේ සොදක zakat කී zakat කනුවේ ඒ සොදගාතක වෙගෙන දෙන එහෙම වරම් මුහිම්කම අවුන එම්එම්එස් අවුන් මෙ මිහිෆි රෝදාගේ ෆුරිහම් බරකාත සවාබ දරුම ෆුරිහමගෙන් දානි zakat ෆිත්‍ර zakat දිනීම දෙහම එයාකු මුදලුගේ zakat මුදල් zakat කී ඒ වකි දුවහක කන එල්ෆෝන් එච්චනෝ එය මීහක මුදා ලිබි ඒ මුදලුග නිසාබ් හැමවේ එංහාරු වීම හදුන් එංහාරු වීම ඒක සාලිස් බන්න නරෙන්ජේනි එම ඒ එක මිහුණකි දොස්වරන් එදිමාවානි එහෙම මීහක මුදලු මීහකි zakat දෙවරු තනවස්කම් හුරි මීහකම වානම එන මුදලුන් zakat දෙන්ජේන එනු දෙකම වඤ්ඤා බයකුමීහුන්ගේ මුදා බයකුමීහුන්ගේ හග්ගෙන් එන ගතුක ජමාවේ එන කම්තරින්න එන කමු මිගෙන්දනි නමිජා ඒ කියාමත් දුවන කම මසූල් වංජේන මීහක හග්ගෙන් ඒ කි අල්ලාහ් මාෆ් කරවානේ චනු ඒ හග්ගු අල්ලාහ් මාෆ් නුකරවානේ මීහ මාෆ් ඒක හග්ගු වෙරියා මාෆ් නුකරවා හින්ද කේම මිදකම අවුන් බොඩ අලි අලවාලා මිකම ඉල්තිමාස් කරන අවුන් බේන هذا وربنا شكر دنا من يتا شيخ محمد رشيد بن رشيد يا شيخ حسن عبد الله سيد مريد دبي awon menge hama mi audience tibbe awon menge lubete akhunna waqtun adi duragatum e forum ballam gende horiya faratta bas libige midi wara agu hori awon me hayata egen hew badotake annan malumat kam umeed kuramu mirege hama komme kamakas nimu anna faden awon menna mirege mi forum nimige midi awon men Mudhaluge Niumathah behewtum waahede ke mi wara fula ko waahede ke na mawdu mige terega hama waragina waagata hunnane muhim tibefonna muhim malumata ke di khabar nukore namas awon menge dua ki Allah subhanahu wa taala mikamaki ekalage awon me menge se amal kam mizan wa labba awon me pada me malumata ko awon muitama he badota ke anne jetu go lebun amiyat mi hisabun me awon men mirege mi forum me discussion ba ni muni den hawa kollani me forum ge anebaya ಅದೇ ಶುಕ್ರಿಯಾ ಶೇಖ್ ಇಜ್ಜುದ್ದೀನ್ ಅದ್ನಾನ್ ಅದಿ ಮಿರೆಗೆ ಮೌಲೂಗೆ ದಾಯಿರಾಗೆ ತೆರೆನ್ ತಿಯದವಿ ಬೇಣು ತೆರೆ ಮಾಲೂಮಾತ್ ತಗಟ್ಟಕ ಅಶೇಖ್ ಮೊಹಮ್ಮದ್ ರಶೀದ್ ಇಬ್ರಾಹಿಂ ರಶೀದ್ ಅದಿ ಅಶೇಖ್ ಹುಸೇನ್ ಅಬ್ದುಲ್ ಸಯೀದ್ ವರಬೋಡ ಶುಕ್ರ್ ದನ್ನ ಅದೇ ಮಿರೆಗೆ ಮಿ ಫೋರಮ್ಗ ವಾಹಕ ಮಿದೆಕ್ಕುನಿ ಮುದಲುಗೆ ನಿಯಮತ ರಕ್ಕಾತೆರುವು ಮಿ ಮೌಲೂಗೆ ದಾಯಿರಾಗೆ ತೆರೆನ್ ಅಳುಮೆ ಉಮ್ಮೀದ್ ಕುರಣಿ ಮಿರೆಗೆ ಮಿ ಫೋರಮ್ಗೆ ತೆರೆಗ ತಿಯಬೆ ಫುಂಡ ಮಿ ಗೆಣಸ್ತೆವಣ ಮಾಲೂಮಾತಕಿ ಬೇಣು ತೆರಿ ಮುಹಿಮ ಮಾಲೂಮಾತಕ ವೀಕಮ ಅದೇ ಮೌಲುಮಾತೋಗೆ ಅಲೀಗ ಅಳಗೊಮ್ಮೆಂಗೆ ದಿರಿಯುಳುಂ ಇಸ್ಲಾಹ್ ಕುರ್ಮಟ್ಟಕ ಮುಹಿಮು ಬೇಣುಂ ತೆರಿ ಫಿಲಾವಳ್ತಕೆ ಲಿವಿಗೆನ್ ದಿಯಕಮ ಅಳು ಉಮ್ಮೀದ್ ಕುರಂ ಅದೇ ಅಳಗೊಮ್ಮೆ ಮಿಫದಾ ಮಿ ಗೆಣಸ್ತೆ ದಾರುಸ್ ಫೋರಂ ತೋಗ ಅಳಗೊಮ್ಮೆ ಮಿ ಗೆಣಸ್ತೆ ಮೌಲುಮಾತುಗೆ ಎಮ್ಮೆ ಬೊಡು ಬೇಣುಮಕಿ ತಿಯಬೇಫುಳುಂ ಎ ಮೌಲುಮಾತಂ ಅಡುವೆಸ್ಸೆವ ಮಫಹುಗ ಎಯಾ ಎಗ್ಗೊತಂ ಅಮಲ್ತಂ ಇಸ್ಲಾಹ್ ಕುರೆವುಂ ಎಯಾ ಎಗ್ಗೊತಂ ಅಮಲ್ತ ತರ್ತೀಬ್ ಕುರೆವು ಅದೇ ದೆಮ್ಮಿ ಫೋರಂಗ ಕುರಿಯಂ ಒನ್ನಾಣಿ ಮೀರೆ ಫೋರಂ ವಡಾಗೆನೆ ಬೇಫುಳುಂಗ ಮೆದುಗ ಗುರುವತ್ ನೆಗುಂ ಅದೇ ಅಳಗೊಮ್ಮೆ ಹಮ ಎಹೆನ್ ರೇರೇಕೆ ವೆ ಸೆಫದಾ mi firihim beflung adi anhem beflung waking aw men ting inamen e baden evvan iname gotuga fasa ginam devana iname gotuga riyadus salihin adi timmana iname ge gotuga figu sunna adi aw mi faha kolli fada mi forum wadagennevi anhen adi firihim beflung e meduga waking algom mi back kuriyam mi gendani ade mi gurut negume kanta kuriya gengoste o mattaka algom mi dannawalani ministry of islamic affairs ge deputy director al ustaz muhammad ali ge arihun adi mi gurotun huwe farattaka inam dew mattaka algom midannawalani ministry of islamic affairs ge senior executive director al fadil ibrahim rafiu gari adi algom mikola wada gannawa befulun hama etere wannawa ayruga meeti hama kanda lafa hama fottan ebba wattal devati mirevesama commerce befulak meti gota watta hema e befulak iname algom kanno devene hema komme befulak burikol lafa ebba fotta lavwan aduma fulak battawat adi algom ham firiham befulun no mires mi fashani firiham befulun geteren fasa ginam libada gannawa befulage number ki 1 4 4 sume firiham befulun geteren fasa ginam libada gannawa befulage number ki 1 4 4 sume
ade den algo men nagani firihen beflon ge teren dewan inam ade riyadus salihin libada gannawa beflege number number ki eken hataren eken hai firihen beflon ge teren dewan inam riyadus salihin libada gannawa beflage number ki eken hataren eken hai ade den algo men nagani firihen beflon ge teren timman inam ade figus sunna libada gannawa beflege number number ki eken hatare fahen hai eken hatare fahen hai firihen beflon ge teren timman inam ade figus sunna libada gannawa beflage number ade den algo men nagani anhem beflon ge teren haw mitin inam ade evane name gotuge fasa ginam devane name gotuge riyadus salihin adi timmane name gotuge figus sunna gurot nagum kantata kure gengos dew matta kam idanna walani al ustaz muhammad ali ge arihun adi inam dew matta kam idanna walani senior executive director al fadil ibrahim rafiu ge arihun piriham anhem beflon ge teren salgo me furatama nagani evane inam ade fasa ginam li bada gannawa befle ge number ki eket tinen hayen ashe anhem beflon ge teren fasa ginam ade evane inam li bada gannawa befla ge number ki eket tinen hayen ashe ade number ki eket tinen hayen ashe ade algo men den nagani anhem beflon ge teren dewana inam ade riyadus salihin libada gannawa befle ge number number ki eken eken haten eke anhem beflon ge teren riyadus salihin libada gannawa befla ge number ki eken eken haten eke ade kome beflok ke sama ni number dimawa kam go wani nama atu go number ko hippa wagen wadagen devati eron almenna yagin wani beflek ge number kan algum menna rangolo beflayan inam hawal kur mattaka kome beflok ke sama number ko hippa wagen wadagen devani ade algo men den nagani anhem beflon ge teren timman inam ade mirege fahu inam figus sunna libada gannawa beflek ge number ade number ki eken hateren hateren hai anhem beflon ge teren figus sunna libada gannawa befla ge number ki eken hateren hateren hai
ಶುಕ್ರಿಯಾ ಅಲ್ಫಾ ಇಬ್ರಾಹಿಂ ರಾಫಿ ಶುಕ್ರಿಯಾ ಮೊಹಮ್ಮದ್ ಅಲಿ ade alwamenge mi rasmiyat mi har niumaka hamiya me niumu kurin alwon hama mi alwame hama detin kame faha kollam beenumbe ade ekkamaki hama mi jalsa nimma mi holon nukume wada gannawa iruga tibe fulon gengulum wanje hene baikala minganutta ade mi doskoluge gotun hama HPA ge guideline taka eggota debe fulon deterega hama usjaga bawa wagen debe fulon deterega durmi bahatta wagen nukunnewmaki wara muhimmu kame ege iturun hama nukunnewmu kurin hama samalka dewawi kamaki mire salwamennaki bare wadagen dewa izzetterin adi ilmuweri nukunnewma fahuga uriha be fulon wes holon nukutumaki riti adapta uteren himigen wane kamikkan isnawan jehene ade huriya be fulon nattaka tayar kurefa bilen mir kollume beerugo onnane ama bilen mir kolluma insaf kurava erugo smidenne ifadan HPA ge guideline taka eggota samalkan debawati ade huriya be fulon wes bajje riyakan eden ade mifada darus itur forum ka ki badal kollum gommiduga mirege forum nimmalaf alum wakiwalana wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh